Tadi ngerti. Kalau masih ngomong kayak gitu. Paham, paham. Sia mah ngeledek wae, euleuh batin ngomel gabe. Ayo kita ngelabang. Ayo, Jeng. Enggak, maksud saya kamu kalau pergi sama papa kendaraannya apa? Mobil, motor, atau barangkali helikopter? Naik helikopter. Naik helikopter, oh itu bohong. Karena helikopter belum sebebas itu. Oh, saya mancing aja. Iya, biasanya kalau papa... Maaf, maaf. Novi tangannya dilem ya? Kok dari tadi sedakap saja padanya? Gak apa-apa, seneng aja gini. Nggak ketahuan bulu sininya habis dicukur ya. Jadi perasaannya likat dikit rengek. Papa biasa ngajak kamu kemana? Jangan dikasih tahu papanya ngajak kemana, dia suka mau ikut aja. Iya, jangan. Enggak, maksudnya papa tuh masih muda. Iya dong. Oh, bagus, bagus. Udah tua kapan tuanya? Nggak tahu. Belum kenalan kan? Oh, papa kamu yang bewok itu ya? Yang mana? Yang bewok itu? Yang bewok kambingnya Pak Dula. Yang bewokan itu. Rambutnya Pokoknya, pokoknya lebih ganteng. Oh, salah itu Rhoma Irama ya. Begini. Kalau motor gua nih. Motor dekil aja begini. Ini nomornya triplek. Jadi yang menang siapa nih? Nah, saya jelas. Yang menang dia. Kalau saya kan biasa bawa mobil, jadi kalau mau kemana ke kampus apa bawa mobil. Kalau dia biasa bawa motor. Wah, udah gitu di sehari-harinya juga ngojek. Oh, jadi wajar kalau dia menang. Makanya muka sama helm sama kan ya. Ternyata pengalaman menentukan, Nov. Iya. Seringnya kita bergaul dengan motor, maka kita akan menganu. Namanya juga saya kan hobi juga sih dari waktu di kampung Purwokerto saya juga motor. Oh, Ya. dari kecil. Dari kecil saya. Saya bilang itu. Bentar ya. Kamu tuh jangan terlalu dekat sama dia. Heeh, kenapa? Dia tuh siapa aja dibawa. Istri orang dibawa. Dia bukan karena dia bawa-bawa istri orang karena dia rakus. Emang tukang ojek. Pergaulannya luas berarti. Luas apa lu 3 kali muter aja celeng. Kamu kalau mau sama dia jangan terlalu akrab, jangan kasih muka. Fans tuh biasa datangnya selalu begitu. Itu norak. Kalau dia, wih. Terlalu over ya. Kalau pacaran sama dia kamu nggak pernah kenyang deh. Oh, iya. Benar 3 bulan kamu tambah kurus. Oh, iya. Kesian jajannya pilus. Jadi mesti sama siapa Sukro. dong? Hah? Sama saya lah. Oh, iya. Kecil. Kalau ada ibarat ikan kecil tapi hebat. Kue. Apaan? Ada onde nggak? Apa onde, onde? Weh, itu bukan tukang kue. Dia servisnya. Bang, bawa bapak, oh, Bang. Saya nih kemarin kan mau servis. Saya teh mau servis ini katanya motornya di sini teh rusak. Apa bener? Biasanya yang begini sering gue lihat di salon. Iya, Kok sekarang di bengkel? Begini. Tadi kata Pak RW katanya di sini ada yang namanya teh naon-naon atuh eta nya. Aduh. Aya olahraga namun ieu naon? Balapan. Balapan heeh. Aya di dieu. Euleuh, euleuh. Saya kan bangkanya disuruh kemarin disuruh sama Pak R W-nya. Ngerti teu? Ngerti, saya tuh dari tadi ngerti. Kalau masih ngomong kayak gitu. Paham, paham. Sia mah ngeledek wae, euleuh, euleuh batin ngomel gabe. Katanya yang rusak teh yang mana? Saya mau ngebenerin. Ini. Saya ini bingung atuh. Tadi kan ya ini tanggung jawabnya kan katanya di sini aya sirkuit naon, antar RW gitu. Nah, makana Pak Lurah ieu ke Mangga Ies di Cilep di bae gitu. Nya. Nya, tang. Ini kumaha tuh nya? Pak RW nyuruh kemari ngapain, Mas? Enon. Naon? Mbak. Euleuh, euleuh dipanggil Mbak. Pak Panggil nama saya Usep. Tapi ada kepanjangannya. Usep Likumahua. Oh, iya. Iya gitu. Yang mana yang rusak? Yang mana ayo? Yang rusak yang mana? Nanti saya benerkan. Yang penting sama saya mah oke lah. Yang mana? Yang rusak yang Bentar ngomongnya yang salah. Tenang, jangan berapi-api begitu. Orang berapi-api mengakibatkan orang lain tidak mengerti. You know, oke? Bawa apa? Ya, Ada pisang nggak? Weh, dari tadi nggak ngerti dia nih orang bengkel. Bengkel. Kagak bukan Lah, dagang. makanya ngomongnya yang pelan dong. Orang bengkel. Bengkel. Lah, kan saya tanya salah nggak? Bawa pisang nggak? Kelihatan atuh dari pakaiannya aja ya, kelihatan. Iya. Werpa. Werpak mana? Ya Dia udah. bukan tukang buah. Mbak. Nanti sore bawain cucur ya. Ya, yang mana ini ada saya kalau mau ya namanya juga kalau iseng-iseng mah nggak apa-apa, bener. Ini konsumsi. Ini motor saya deh. Kenapa motornya? Ya katanya yang rusak ditanya. Situ montir seenggak-enggaknya ngerti dong, ngerti. Iya. Orang montir ahli tuh ngeliat bunyi motor, oh ya, oh ini kekurangannya di sini, di sini. Mas, Lihat mas. dulu. Mas, kalau motor cepat panas dikasih apa sih, Mas? Hah? Aspirin. Kalau panas, mau panas, diomel-omelin. Ngajar gitu. Ini kayak gini ya contohnya. Ini supaya panas. Heh! Ngajar kamu kemana jelek aja lu, kurang Yang ajar. marah bukan motornya, yang punya. Yang punya yang marah. Ya, hebat ya juara satu yang mana juara Saya. satu? Aduh hebat juara dua. Iya ada di dia, si Novita. Kumaha kabarna? Wah ini, oh panitianya ini. Wah, siapa yang duka cita nih? Yang Bukan, ini yang balapan motor di mana sih? saya, Michael Dohan. Teh Putu, ngapain lu di sini? Gile, orang nyari juara yang balap motor, ya gila kayak gini balap motor lu. Gue nyisir lama-lama dikatain gue putu. Kagak ngerti bener. Potongan rambut udah kayak mangkok gini. Aduh. Abang Mana nih, mungkin sih lu, abang. mana mungkin lu juara motor lu nyampe nggak kaki lu ke bawah? Lu nggak percaya sama gue ya? Kecil tapi hebat. Iya dong. Ini yang juara yang mana sih? Tuh, yang Ini itu gua udah tuh. capek nenteng dari ujung ke ujung gua bawa yang beginian. Lu panitia apa tukang kembang sih? Lama-lama gua pakai sendiri aja kayaknya ya. Yang mana sih juaranya nih? Gue pengen ngaku cuman kayaknya galak banget begitu. Tanya. Kalau lu emang juara naik dong ke atas. Iya. Susah aja lu. Naik cepet. Iya. Ntar dulu, Tok, ntar dulu kan yang namanya di mana-mana juaranya bukan dari juara satu dulu. Tiga dulu. Iya. Tiga dulu, satu belakangan. Juara berapa? Tiga. Tiga. Saya dua. Dua. Emang bisa naik motor? Jangan kan naik motor, naik situ juga siap. Maksudnya bonceng gitu loh. Ayo dong naik dong. Orang udah begini suruh naik. Lu mau difoto apa mau dapet karangan bunga? Nggak, gue mau dapat karangan bebas aja dah. Gue begini nih. Ntar juara keduanya gue pindah ke situ. Juara dua. Di kalung ini di mana? Di sini di kaki lu. Dikalungin di mana? Di sini. Di leher. Makanya jangan pakai ke kepala, lu jadi nggak nyambung ininya nih. Gue mah penampilan yang keren. Gue ini aja gue bolongin. Toh. Tahu ntar kalau lagi ngebut ngang ada asap makin iya. Udah berisik udah. Inilah juara dua. Tepuk tangan dong, tepuk tangan. Juara tiga. Posenya dong gimana sih lu jagoan nggak ada posenya? Ayo dong posenya dong gimana dong? Kasih bunga. Apaan biasanya? Ya pose dong gini dong ya. Gue orangnya biasa-biasa aja, Cing. Biar menang, biar kalah, yang penting gue tetap jadi diri gue. Wah, belum tahu sedotan gue lo ya. Makanya gue mau nyoba gitu. Emang lu sedotan limun? Juara dua. Juara dua. Asik. Woi, di situ nggak boleh duduk, emang MCK. Kalau yang namanya iya nak iki, siaman bisa. Ya, kalau yang namanya juara dua atau juara tiga supaya action gaya gitu. Juara dua adalah tepuk tangan dong, tepuk tangan. Bentar, bentar, Nggak juara punya satunya tinggi amat ini. Naiknya gimana? Sini aja di belakang. Lu ini jongkok lu di sini jongkok lu injek aja punggung dia naik ke atas. Cakep-cakep kejem banget. Naik. Tinggian. Udah situ aja yang penting leher. Yang mau dikalungin kan lehernya, nggak usah badannya. Iya, iya.